Prek pik an latum nang la, aku lang aja security lang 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 mepik an. Ako prek chet. Kopi aku la lon nanglitum dak nang video na ho. Hui, hui. Kume piko perfect dia. Arleng do frat ama yo pini abang ke, pini abang ke day 2 lo. Dan mate pini abang 24 arni lo, pini sitame arleng dopik an lo yo. Pini abang ke day 2 lo mate pini abang 24 arni lo. Pini abang ke lalo 24 arni lo lasi pini vlogs abang dak pen si pangcheng bom thelo. Lasi non abang ke diri nangpaklang pini ko. Nanglitum tumi nangpaklang bom abang ke la pipia pen si kevang ma lahai culture pini lahai si nanglitum nangpaklang bom lo. Lapen pini abang nanglitum kaprek kaprek ason si nangpaklang bom ko. Torang da vlogs le pangcheng bom thena delo. Lapen pini kevang abang ke lapu yo. Next time ke milik sang ko kami tong ejat elo non abang yo. Already. Kosonlo nangli dak nangle rok an abang ho, feel abang ke. Feelings abang ke ekdom change phak lo mane. Arleng dopik an pini abang. Pini nelitum abang ke. Arleng dolang, lasi non abang ke kaprek kaprek ason le lang pon nang de. Pini abang ke kopi pi akulat si dak kedo ma, mate kopi pi ason si dak kejor pon ma lalo, lasi nanglitum aphan nangpaklang pon ik bo lasi to. Pulang pon bom nanglitum chini pon bom don atum lalo. Ingkung beleng kedok velok lo yo kejor pon dak sitame dopik an jo. Yo. Kono lake nang ke en ke, ador ke. Haro pho. Chubak lo lake. Lalo. Lapen lo nanglitum abang eh? Karbi Rongsopi pen. Karbi Rongsopi pen di. Karbi Rongsopi pen. Lapu akehai atum sitame kachetong dak dak sapi tayo Karbi Rongsopi pen lo. Dak abang ke box lok lo yo kedo. Lapu akehai dak kelong ke. Dak lapu abang ke kihu chiput tame lo. Arnam kihu tame lo. Adam asa kita tame lo iki. Ako kenang to dictionary Karbi English. English longpon iki. Lapen tomo. Jirjir ta longpon iki. Ampare cement pini nai lahai luthui dai longpon iki ma dak. Longpon iki. Nangli asap sap than pon ik ate kopi pi aluthui si dak kelongponji ma labangso. Arnam kipu dolo. Lapen ke hemphu avur. Ampare? Lapen ke bola ke amen kapini di kata. Bangso kapharem lahai kota do. Kitab. Chojun karkli. Box tame lahai side lo yo. Adam asar kitab tame do iki. Nanglitum konat pen lo kevang dak ho? Nelitum abang ke Diphu pen. Diphu pen di. Diphu pen. Tame box lok lo yo. Kopi pi akitab mate aluthui si dak kedo ma. Neli arju pen nanglitum aphan nangthan ikpo mate nangpachini ikpo lalo. Kopi pi aluthui si longponji. কিছুমান institution হ'ব। এই institution কি কি হ'ব? এগ্ৰিকালচাৰ কলেজ হ'ব, ভেটেৰিনেৰী কলেজ হ'ব, ফৰেষ্ট কলেজ হ'ব, আৰু লগতে এয়াৰপৰ্ট হ'ব। Nanglitum konat pen lo kevang ke? Diphu pen si ma. Lapen ha? Diphu pen. Diphu pen si kevang di. Pu akehai aphan sitame choro parpik lo yo, nangthan nangpachini dun apot la. Book side lo dak ma yo mate luthui angse lo yo. Lapen lo nanglitum kevang eh? Dongkamukam adi. Kopi pi aluthui lo dak abang kelongponji ke? Karbi pen English, Assamese translate ta do. Karbi ke ta do. Pine special par lahut, pine hai ta do lalo. Tame box lo yo mate luthui side lo don atum yo dak abang ke en. To kopi pi si dak kelong ma arju mas nang de ho. মানে এইটো দোকানত যদি আহিলে কি কি বুকছটো পাব, এইটো অলপমান আপুনি কৈ দিবচোন। আমাৰ ইয়াতে maximum children books পাব। আৰু English novel maximum পাব। আৰু কাৰ্বি গ্ৰামাৰ আছে, আমাৰ কাৰ্বি লামটাচাম আছে, আমাৰ কাৰ্বি কিতাপো আছে কিছুমান, এইবিলাক পাব। বিশেষকৈ চিলড্ৰেন বুকছটো বেছি পাব আমাৰ। Itum labangso kula along si vanglo pulotangte nanglitum everything dak books tame dolo yo. Bisikoi pudamlo pulotangte dak abang ke child atum aphan mate children atum aphan abang ke and books abang ke longponpo jo lalo. Pu abang ke noke nopak jo dopik, pipi lo ni nanglitum nangkejordun ke? Tantuli ta do. Tantuli ta do. Oh. Tantuli ta do, dungta ta do. Nopak abe ko-an lo ni isi pen eh? Ko-an ha? Pocket di, konat pen lo ni nanglitum kevang eh? Vothatlangso pen di. Oh, ita ta. Choro lo ni. Kopi akula lo ni nanglitum dak nang video na ho? Nanglitum labangso kula along si vanglo pulotangte nanglitum ilitum Karbi traditional dress kadokave pini pekok and jamurong kadokave sitame nanglitum everything nanglitum and longpon ikji jo dak labangso kula along nanglitum vanglo pulotangte nanglitum chini ikpo don atum. Dak abang thu ke arleng dopik an jo kenam atum sitame dopik an lo pini abang ke, pini ke day 2 lo thema, pini ke nini lo lalo yo arleng sitame dopik an jo. Dak abang thu ke phak-ok kephi lo yo krongsek lo. Dak fast food hormu abang pipi lo kehai longpon ikpo eh? Ano, chow, fried rice, lollipop, momo, sumo, burger. Oke. Chicken roll hai dei. Anpar ke kopilo longpon lang ke hai? An hai ta dei, oh, an. Ke chicken tandoori longji. Ladak he ho dei? Oh, ini. Oi, to, to, to. Choro parpiklo ya, labangso akulat along nanglitum vanglo pulo tangte yo. Fast food ahormu ke nanglitum longpon-ikpo dak chao chao puno kadokave sitame dojaplo yo. Abang pulo tangte Karbi traditional dress saidelo yo. Yo. Napelo ni nanglitum kevang eh? Jengkha pen. Jengkha pen dei. Dak Lammet Amei along pe ri nangkejordun ke. Oh. Dak vanglo pulote kopipi apindeng sungpolo ni kelongponji ke? Chon phol dopo, pekok lo. La Karbi sapi arene choklo. Chon phol. Apindeng sungpon sitame lahai saidelo yo. Dei, langmepikpik an nanglitum vanglo pulo tangte nanglitum chini-ikpo jo. Nang henlo bo ke hai? Dak vanglo pulote kopipi asonsi longponji ke hai nangli asapso thanpon-ik tha de. Dak amenu dak si do-etlo yo, nanglitum yo. Labangso la habe pinpo kitchen along jongsi nanglitum vang-iklo pulo tangte nanglitum long-ikpo don atum la. Mane lang kangsam si chun tung rem non lang yo. Thanda thanda biar non lang sting energy chun bek nangpo pini ke la Hijong kitchen na hai yo. Puni atum si ke bipon bon jo. Dak vanglo pulo tangte nanglitum kaprek kaprek ason sitame dak longpon-ikji jo. La sitame dopik ason nanglitum vanglo pulo tangte long-ikji. Jo ok kephi kadokave sitame nanglitum longpon-ikpo jo. Chubok Rice Hotel thang dak bang chubok asang pini items and pork, chicken, lahai mutton, fish, etc dopiklo don atum jo dak bang ke. Dak abang pulo tangte yo fast food ahormu dopik an. Ake hai dak vanglo pulo tangte kopipilo kelongponji ke? Ada ma. Chicken leg piece, lollipop, paratha item, momos item, then fried rice. Kadokave ason longji he. Ghuguni pen chenglok ya. Everything longponpo dak. Everything long. Kecho ahormu fast food bang pulo. Kangsam ahormu ta longji. Nangli akulat amen bang pu-ik tha te. Rasinja Hotel and Fast Food. Nanglitum nat pen lo kevang eh? Kheroni. Kheroni pen dei. West Karbi Anglong lo yo. Jo. Ahormu sitame lahai henlo jo, nanglitum labangso akulat along vanglo pulo tangte nanglitum kecho ason momo chow everything lo nanglitum long-ikpo jo. Tho ladak bang labangso akulat along vanglo pulo tangte dak bang le kaprek kaprek lo yo. Kesoi thengpi pen lahai ahormu sitame nanglitum dak longpon-ikji. Dak kopipi si kelongponji ma to arjupon nang jo. Hai, labangso akulat along vanglo pulo tangte kopipilo kelongponji nang asapso thanpon-ik tha te. Jambili thong do, Uterang do. Jambili thong arong do, Hemtap do. Kela chong pen nok do. Chong nok jo. Lahai henlo jo ahormu sitame jo. Kela Karbi achin do. Bajar achin do. Dei. Nat pen lo nangli kevang eh? Neli Diphu pensi. Diphu pensi kevang dei. Oi, to, to. Choro parpiklo pu ke hai aphan sitame yo. Puthot ladak vangthulo pulo tangte akangsam ahormu longji jo. Labangso akulat along. Lalo bo ke hai, akangsam lok lo ke dak kelongponpo. Akangsam lok lo. Pipi la kangsam ladak kelongponji ke? Kangsam ke ladak si lo. Lahai henlo yo Sting, Maaza sob, Fanta, Sprite dojaplo yo. Karbi ভাষাত কম না? তামেৰ সভাপতি, Kopilo non kachepate dam ke? Janata পাৰ্টীৰ Renong Chingdi dei. Oi, to. তথা আপদ নিং Ke ong ke bai dokan si lang. চেতনাক গভীৰভাৱে আন্দোলিত কৰি অহা এক জাতীয় অনুষ্ঠান হৈছে কাৰ্বি লামেত আমেই। বিগত দশকসমূহত Harve sob angton dak thake dopik an jo, kenam pon atum sitame dopik an jo pini ke dak. যে কাৰ্বিসকলে নিজৰ ভাষা, সাহিত্য, ধৰ্মৰ বিশ্বাস সুপৰিকল্পনা। Ladak abang pulo tangte kaprek akulat jo. Kopipilo ke hai dak kelong ke? Kopipilo dak kelong ke? অন্তৰালতো এনে এক চিন্তন আৰু মন্থনৰ পুলিং লৈ Tumi bang labangso ahem along ingpu ponpelang jo. Pini an bang ingpu pameka lo jo, langmepik an lo. Non arlo visit pen kopipi si ketheklong ma, nangpaklang pon-ikpo de anta. Finally non abang ke arlo nanglo longchelo jo, tumi bang lut longlelang. Pini abang ke nang theklongchelo. Kopipi si dak kedo ma nanglitum aphan nangpaklang pon-ikpo de anta. Kangcholo jo, arni keso pen thek lang. Ui, ui, ui. Ui. Ui, ui. Do joya digo. Do joya. Karju ya re. There re ko. Thetan tan lo di lage. Hola yo pek ji. Pini an abang pupak mekan lo jo, Arleng sitame dopik an jo pini ke jo. Dak abang pulo tangte thesere alang, angse lo dak abang jo. Kopipi alang lo ni dak kelang po ke juice ke? Kopipi a juice alang lo dak kejun pon long ke? Dak ke torte, jamun, thepli, thelu, anke hala guava hai, Mizoram Supreme hai. Lata do, limu ta do, ne pangsam thai ve jam hai. Plimplam ta do. Plimplam ta hai dei. Itum akudan nang vang lo, nanglitum kaprek kaprek a juice alang sitame nanglitum jun-ik longji, torte, jangmi kadokave sitame nanglitum dak vang lo, nanglitum jun-ik longpo, nanglitum fresh lo lake, labangso a dak vang lo, nanglitum chini-ikpo la. Fresh lo labang. Se আপোনালোকে? ক'ৰ পৰা আহিছে দিদি? হা? সাতগাঁৱৰ পৰা আহিছে ন? অ, অ, অ। Latum address abang te, latum abang prekpik an jo. Itu ওপৰতো কি লগাইছে এইটো? কি ক'ব মানে? Garo. Garo Dumi. অ, অ, অ। Prekpik an latum abang la, atum lang ache security lang, lang, lang mepik an. Ako prek chet la la. Lok lo yo, lo thuke non itum ta laso lang kejun po yo. Jo, comment no, jangmi, jangmi lang lo bola ka? Oh, kerang lo. Juice bhi hai. To, to, jun tha. तुम्हें pico perfect भी है। Mesa nang jo ingsam dom ma jangmi lang. Tua ke bang, nak ke bang. Kotha lang sopan. Oh, Superpet lo, dak kachetong pon apa jo. Siya lo, West Karbi Anglong side lo. Kopilo kehai dak abang ke? Kopi abang lo dak abang ke? La dak abang nanglitum abang kopi arpu ne? Kopi ha? Labang ayo di? Par hala abang ya? Isi lo kadi. Oh, ito. Dak abang pongsi kibut lok yo phu atum abang ya. Pongsi kibut to parju tha phu asapso. আধুনিক যুগত সদায় তৈয়াৰ কৰি তাক সাহিত্য চৰ্চাৰ উপযোগী কৰি তোলা। এই ভাষা সাহিত্য ভাষাবিলাকক Oh, ta, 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 ta. Oso kapatok alun. Karbi ভাষাও ইয়াৰ ব্যতিক্ৰম নহয়। আমি সকলোৱে জনজাতীয় ভাষাৰ স্বতন্ত্ৰতা মানি লোৱা উচিত। আজি যদি আমাৰ সকলো জাতি গোষ্ঠীৰ মাজত সম্পৰ্ক ৰখাৰ বাবে অসমীয়া আমাৰ সকলোৰে ঠিক আছে, ঠিক আছে। তাৰ মাজতে Ni pekalo ya pongsi mesi na apa? অসমীয়া আৰু সমানে সমানে Arju ya pekalo jo pongsi mesi na apa? Oso kapatok alun ya tadi. Oso kapatok alun. Choro par. Samsung Hanse, Assam সাহিত্য সভাৰ পত্ৰিকা সম্পাদকৰ Abang ke Karbi Hemprek pini an tang pamekalo. Non dak abang ke kopi amei abang lo kecheng nanglitum. অসমৰ এক প্ৰাচীন ভাষা তথা এটা প্ৰাচীন জনগোষ্ঠীৰ সংস্কৃতিৰ বাহক। Oh, la Karbi Hemprek along ya di. বিকাশৰ বাবে ভাষাটোৱে কাণ্ডাৰী সকলৰ দায়িত্ব লোৱা উচিত। তাৰ বাবে প্ৰধান চাৰিটা শক্তি হ'ল কাৰ্বি সকলৰ Choro par pelo de nangli na thana pachini dono po. প্ৰদৰ্শন কৰিলে আমাৰ সকলোৰে মংগল। দ্বিতীয়তে, Ho, ma tanglo non tang arlo palo dap sinang ke arlo nanglo thuralo yo Karbi Hemprek arlo. Konat pen lo ni nanglitum ke vang dak Karbi Hemprek along ho? Nanglitum ke konat pensi kevang lo? Nelitum ke dak yo Kuthipi. Kuthipi pen di. Oh, nangli ke ni? Neli ke Komaha Habisi Kopi. Koson hani? Komaha Habisi Kopi lo neli. Oh, nangli ke ni? Neli ke Nihang Habasapi lo, Habasapi. Oh, nangli ke ni? Neli ke Borthoi Supa. Borthoi Su. Gaonbura pi lo neli ke, Gaonbura pi. Oh, mesa me kachetong dak ning samping lo yo Karbi Hemprek along. Ke hai. Dak bai kopi ason lo kelong ponji ke ho. Assam চৰকাৰে আমি যি আনন্দৰাম বৰুৱা ভাষা কলা কৃষ্টি আমাৰ গৱেষণা কেন্দ্ৰ Kopi pi, kopi athengpi pen lo lake keselam dia ke hai. Phang athengpi pen bengoi. Oh, lahai he di. Oh. Nat pelo nanglitum kevang ke? Longkomaji pen. Longkomaji. Oh, East Karbi Anglong pen. অনুদিত ৰবীন্দ্ৰনাথ ঠাকুৰৰ গীতাঞ্জলি। ভৱিষ্যতৰ দিনতো আমি কাৰ্বি লামে-তামে হ'ব লাগিব। এইটো হৈছে এই আমাৰ আপোনালোকে যদি সংবিধানৰ অষ্টম অনুসূচী চায়, ticket abang than-ik nangkoklo, inut pen 10 rupees dalo, ador jum pik ang. Tumi dak keton kelang atum lo kadi. Tumi dek abangke ingpu pameka kelang pusi an. Arlo nanglut longledetlo, pini abangke arlo nanglut longchelo yo. Kopi pisi ma kedo dak details angton sitame neli theklong japlo. Plus nanglitum aphan sitame nangpaklanglo. Finally pini abang nang visit longchelo yo. Chiyok yo, chiyok. Dak sitame nanglitum photo chiklik-ik melo, bang pen nanglitum. Dak abangke iphu Rurang Sina Sarpo lo yo. Yo. Alon dopik an dak sitame yo. Labangso mir biri along mate bak along vang putangte kopi pima lapu aton alam abangke lapu aton alam kanan po yo. ধন্যবাদ কাৰ্ডং। Ladak Dongka Sarpo Aklam along ingdeng ke Karbi Lammet Amei, ladak Lammet Lamchong pen kachethan ke chimum pen kechenglok, adim sitame asap adim sitame biponlo. Ladak vanglo pulote dak kejui sitame jupon longpo, lapen ako alangli aphan suri suri kachoro kardom pajirlo, lapen kevang jelang arni sitame alang Assam angkang an sose Malomso apor kithi kethak pon kejami kene kijong ephan hirjume ta pilo. Non abangke kachoro lasi neli pining delo, nanglitum kadokave ta kamjir kelang-ik lapen ke Nanglitum si labangso mir biri along nanglang-ik pulotangte anam abangke sakep jum. Lasi nanglitum bang no, nanglitum photo le chiklik sitame chiklik longlo dak des. Aluhi sarpo aman apeng pen. Pak along pen ko-an lo lake. Ladak photo chiklik. Dongka pen sikap phokep si anam enpo. Aklam along. Mane chikliklo pulotangte. Amat lasi Hongkep angdeng. Lapen amei along photography ilitum kachopha ateng pen. Eke chara do. Nanglitum si chiklik pulotangte epak pen phokep tang lalo. Doctor Ronghang sir pen. Kedamlo ma nelitum non ho? Oh, kedamlo. Kedamlo, sonam mai ako lammet kisen lo. Ita, ta, ta, ni choro lo de ni. Pini a-vlog abang la jangsi kapajutlo, pini abangke day 2 lo, mate pini abangke 24 arni lo, pini abangke lalo. Nanglitum tumi kelang abangke 23 lo, pini abangke 24. To, tangte penap a-vlog abang le chetong sinang de. Penap, penap, penap. गाड़ी में का मेलाबाट निस्किनु भयो? गेट पार हुनुभयो?